Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Tameddit i dɣa taregḥem, neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan, neccin ma ɣ-ridu xawem tɣayraɣan, xawem tɣayraɣan, xawem tɣayraɣan. Arxas, arxas. Allô, baba. Wa d ma yettuɣ cek a mmi. Ma mani teǧǧid? Aqa-yi aked ubrid, ggwaɣ ɣer Lḥusima. Kra nni d aya. Marra min d ac-ɣa iniɣ, xzar mamec ɣa tegged Firu aked Ṣaleḥ ɣa nečč u bab n lqahwa n Pescador. Qarreb ɣas, tegged kis contact. Allô. Yak labas? La, la, labas. Ad raḥeɣ. Ata d aman. Smeḥ, zid-ac ay pisi. Qadac. تفضل يا نوال. Lmuɛaraḍa ur teǧǧi ci mettafqa x tteqsim-a waniti. Neccni nḥeqqan u nekṛeh ci jamaɛat imrabḍen ad d-tewred lbaladiya. Walakin muxas, s ṭṭariqa-ya taniti ur nɛeddel niha'iyan. L'aɣlabiya xsen ad ɛaqben iwdan i yeǧǧan ur xasen ṣewwten ci. Maɣa? Ssufɣen jjihet-nsen abarra i lmadar lḥaḍari, manaya bra ma ad ɛelmen ḥedd, u ɣasen bu rḥeqq, u manaya ur xasen tesqari ci niha'iyan. A wallah ma darneɣ ddux. Aqa ɣas tesrem, qa min teqqa wa ǧi bu tidet. Ejj ad kemmreɣ awar-inu beɛda. Ssneɣ min texs ad tinid u ssneɣ mani texs ad tawḍed. Neccin ɣarneɣ da ddimuqraṭiya. Manaya ɣa xas nṣewwet. عافاك، عافاك الحاج، جيت تكمل بعدا، جيت تكمل. كمل أنا. شكرا. Jamaɛa n imrabḍen ixs-as ad teqqim qaɛ gi lmadar lḥaḍari. U lmeṣlaḥa lɛamma ur teḥdij ci bu teṣwit niha'iyan. Ya wa lalla inu, ɣar yemmet lḥaǧ bu ifiran u cari ya wara teqqam. Ma rxu qa yedda. Aḥeqq ttuɣ, samḥ-ayi ttuɣ ad am-nniɣ ɛla slamtek. Qa tenqbaẓ zi ṭumubil. Lḥaǧ, jan-aɣ di lmuḍuɛ a lḥaǧ, ma la texsid. Maci yuɣ icek ɛawed, wa ǧǧuɣ ad neṣwet. Qa manaya teqqa Nawal ɣas lḥeqq. Ta d jmaɛt-nneɣ, ta teqqim tmura n tejjin lejdud-nneɣ. Mani rhad a lḥaǧ. A manaya xas nṣewwet a sidi. Amin ɣa megged. Nɛel cciṭan a lḥaǧ, nɛel cciṭan. Nɛel cciṭan, nɛel cciṭan. بسم الله. تفضل. Ak-cɛel lmaḥal. Dayes kuzina, dayes dduc, lmaḥal yeṣfa nekki. Mara uǧi dayes ij uḥenja, ameḥḍa yettsemma ɣar rexbar kula. Ak-cin bṣeḥtek. Cḥal manaya? 100000 frank. Aywa, 80000. Max, mara cek d ameḥḍa, wenni netta yala yecɛawen xyal. Yalla sidi. بسم الله، ها شحال مفتاح. بسم الله. الله، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. الله يخلف عليك. Maca icten kic siwreɣ. Ɣac taɛat kulaḍ. Ad tgid am nneɣnit. السلام عليكم. الله يعاون. Mana tḥajit-a n temwafit a baba? Ssneɣ ira wa dagi tesmiḥt ci am menwa. U yeḍha belli tsekdid ɣer lqahwa n Pescador s nɛemmada. Maca ur fhimeɣ ci maɣa. U mimmi zeɛma Ṣaleḥ ɣa nǧu? Min ɛna utar-as a wa? Urin ɣa ṭṭfent. Ttafiq ar? Ur ǧi ca d wa. Maca qa d wa i tuɣa dini issawar di tilifun. Aqa-c tuɣa dini ira taḥenjat. Tuɣa nniɣ-ac-t. Ḍfer-it, ẓer mani truḥ menbeɛd. Wa qa twalid tcekka di kulci. Aqa-c teffeɣ. Ca wa teḍhar ca ass-nni. Ruḥ a kamira n berra. Min giɣ zeɛma qaɛ Mḥend ad ayi-ṭṭfen amya axmi ṭṭfen ca n lmujrim? Iḍha-yi ira cekken dagi. U mara cekken dagi, yeɛni ggwden zzagi. U mara ggwden zzagi, yeɛni tekken ci n tḥajet taɛeffent. Ruxi i d-ɣa iban min teɛnid a Ssi Ṣaleḥ Ɣanǧu, d min ɛnan yinni-k. Waxxa ur ssineɣ mimmi da tessekkid ɣa bnadem-a a baba, maca iḍhar belli tanita d ci n pirikula temɣar. Fehmeɣ-ac a baba. Pirikula-ya texsed ad ak-s neɛya marra. Yih, maɣar lla a baba, ad ak-s neɛya. D nettat i tuɣa kid-i d-issawal di tilifun almi tuɣa iwqeɛ akk uḥenjar-nni. Ɛqeb, ɛqeb, ɛqeb. Sqerreb-d aqenbub-nnes. Ur ǧi ca nettat. Wellah ila nettat. Taẓa tammiwin-nnes. Taẓa inzaren-nnes. Ifrasen-nnes. Mmi-s i d mma-s. Amni. Itsemma tanita-ti iserban weḥḥas i tɣerbut n iɣaxen. Tas-d ɣer lqahwa akken i teḥḍa. Mani texs ad taweḍ tanita? Ɛla ḥsab Facebook-nnes, tanita tuzza tentaqem. Qa xuyenni iga isem Meɣriḍu. Meɣriḍu? Ajdid-nni n tḥuja. Nni itraɣan iwdan ineqq-iten. Wah. Maca tanita ur ǧi bu tḥajit. Tanita d tidet, u tanita tessen min ttegg. Mra wa c-qqareɣ kis ḥedd nniḍen. Yak kis Idir? Hiya manay-nni l'ordinateur-at marra tpirikulat waha. Iḍha-yi ass-nni waya. Mara itiri x umunni kulci. Inna teggen lxuṭṭa. Netta kenniw di hekkur, ḥuma ṭṭaḥem di tɣerḍem. Nettat ad tas kenniw tṣewwara. Aqem tfehmed. U ɛad teskay ttṣawar di WhatsApp, ḥuma ad tessiwed. U traɣa-ac di tilifun, ḥuma c-thedded ad as-taxed i umeddukel-nnes. Bravo xam. Maca lla. Dini ci n ḥajet. Dini ci n ḥajet nneɣni. Qḍiɣ-am ddra. Faqeɣ akid-m. Pirikula-nnem teqḍa. Lla. Pirikula ara ǧǧuxi ɣa tebda ɛad. Cc ɛad wa yexriq wenni di ɣ-issiwden. Ɛafak derqed-as-d i ssiyed-nni. Maca min teggid ijj lmunkar yemɣar. U yewweḍ-d lweqt a xas txeddseḍ. Sḥess ad ac-iniɣ. Ijj-qa ssneɣ xak min wa tessind ci x ixef-nnec. Tmenniɣ-ac nɣiy tazzayrit. Maɣ, min yuqɛen? Lmuṣiba-nni n tḥenjart wa nɣiy. Xud wer theddadeɣ nican, wa ǧǧiɣ di Facebook wa. Nec a sidi qa ssneɣ xef imi-nu, wa ssineɣ nec x ixef-inu. Neccin wa dayi tceqqi, mara ɛurreɣ xa zzit i wucci a k-as-feḍḍiɣ. Ksiɣ lhemm i unnuɣni. Mec menni daɣ issen min iteg mliḥ. Ṣemmeḍ, ṣemmeḍ. Nniɣ-ak a sidi, ca n lxir netta wa ggiɣ-tent g lqahwa n Pescador g ussan-a. U xseɣ a kikum tent-bḍiɣ, ḥuma a tekcem ṛṛay-nkum dagsent. Aqcum mi tessen Maɣridu, tessen tari gi Facebook wa. Addu ḥegga bu Facebook. Xzas iɣdren n rruyas n dduwal mamec ggint. Allô? Allô? Siwer. Xsed ca tessiwred. Mimi di teswaḍ umi rxir i tnɛeddan ini g rqahwa? Min tani? Ɛac ma gi ṣewwan. Wa ǧi d cekk i tuɣa tṣewwaɣ. Ssneɣ. Ira tṣewwaḍ tarbiɛt-nni xef i tnɛeddan. Mimi zeɛma? Min ɛnan tarbiɛt-a? Mani s wenni ɛawed? Ɣa qqim ḍfar aryazen. Ɛad wa tecɛifed. Mḥend ac messayaḥa, nec d Meɣridu-nni kim d-imsawaḍen gi Messenger. Umi zag nɣ ḍaq ṛṛabut neṭṭef tlata yid-neɣ g ij n kuberta. Txezza-gawi nci nɣerreq. Kur twalit aḥrijen, iri hwa ɣad isikki tsi. Qqimeɣ am nfetḥeɣ. Arami wwḍeɣ ɣer bar g ij n rxir, ur awdin ḥedd. Wa di qqac illa tusid ɣari ɣer lqahwa xafi tɛezzud amenni wa ɛla Llah. Tcazu xmari fammen ikmer. Maca mimi di d-yiwi baba ɣ umkan-nni ma ira teǧǧid, ur ssineɣ. Mimi d-usiɣ axem azuɣ umi ra qacem din. La d mani ur tessineɣ. Maca min ur ssineɣ ci ktar, min ɛna Ṣaleḥ Ɣenǧu. I mimi xafi tɛezzud? Mḥend netta qemzi-nni da nɣ icemten. Ati xta d aynan-nni da yemmuten. Ata ar d ur acemɣ cwi n tfeqḥt n iǧǧimi d amenɣi. Da d lweqt a zzaɛim i di ɣa newwet ticti-nneɣ. Ad as-newqeɛ client-a t-iṣerḥen. Ɣak lḥeqq. Ṣaleḥ d uma. Aca di manaya billahi mxsa. Newwet d lfurṣa. Ad nestaɣel, ad as-newqeɛ client-is, mḥend isem-nnes iwessex di ssuq. Ur tewjed ijmub yaxi. Tra ɣad iwḍan ajemmaḍ-in. Maca qa tejj ca n tmasxt mi tesṭaɣ ikc ufayu. Kun hani a zzaɛim, mic di tessen. Am rebda. Iteɛjib-as aṭas weɣḍas. Aqa-t ak ijj n tmesmunt n weɣḍas di Lḥusima. U ikemmer ca tiɣuri-nnes. U ɣas ula d ijj n diplôme. Iteɛjib-as ad isḥess aṭas i Lwalid Mimun, Xalid Yizri, Ḥasan Tidrin. Ḥaja. Twalaɣ itegg j'aime aṭas i Meɣridu di Facebook-nnes, u itegg-as ula d ttaɛaliq. Nniɣ-am ina mwenni manaya. Cc twariɣ ina mserqan deg ujenna. Xseɣ a c-iniɣ Facebook. Maca Yidir ixs ad issen Meɣridu-ya ula di lwaqiɛ. Dommage, wa ssineɣ bu mliḥ Nnaḍur. Ttaɛliq-a igg-it x post-nni aneggaru d-igga Meɣridu. Itsemma mara d tidet Meɣridu qa di lḥaja-nni. Yidir yus-d zi Lḥusima ɣer lqahwa-inu ma yeǧǧa nettat. Ijj wa yessin wenneɣni. U yemsa min yemsan. Qaɛ manaya s cwati. Wa tcaḍ aṭas cwit? Wa ǧi ca d wa d aseqsi. Aseqsi, mayemmi ɣak d-yusa Yidir ɣer lqahwa-nnec? D Lḥusin ɣa yiwḍen x twaṛiṭ x useqsi-ya. La. Wa ǧi ca d Lḥusin. D ccek. Cwit n bricolage-nnec, mamec teqqaḍ rebda. Aqa-m da, ad nekcem PC ataf ijhed. Ataf akis l'écran d ameqqran. Timesrayin-is, les écouteurs, disque dur, USB, d l'internet ataf tejhed. Maci manaya i xseɣ a ssineɣ a Racid. Kum zgar wa nsellek s min ɣa yiwḍ. Ṣaleḥ Ɣanǧu. Allô? Mliḥ, lḥemdullah. Waxxa. Aqa yusa-d. Inna-k ixs ad iyi-iẓer. Bricole-ya ḍahir ad teffeɣ tejhed. Tixeddamin n Ṣaleḥ-nneɣ wa tweṭṭant. Nessen illa ad as-nawi ssuq. Ḥaca yessekd widan ɣa yeḥḍer. Ad as-nawi. Min ɛna neccin ad as-ɣa yawin? La, zeɛma xseɣ ad iniɣ kenniw. Kenniw a zzaɛim. Yusra, iǧǧ-nni tuɣ d acu-nni. Qqim, qqim. Tcerfin. Yidir. Tcerfin. Bac d acu yeffeɣ l'ordinateur-nni? D aṣebḥan. Ini baba teqqad l'informatique. Illa čča tuda. Ḍabbi teqqar-as mi Yidir ɣa wa. A sidi, cuf ixc ijj utaras d aṣebḥan. Ur teḥdajeɣ iwdan am wi bcekk di lǧemɛiyya. Dik cwayt comptabilité. Ass-nni lla ɣer lǧemɛiyya lxiriyya. Dik cwayt n lexɛawi, a sidi. Maca qa necc xseɣ ad. Wala ssneɣ illa tusid ad tɣar. Maca lxedmet wa c-tawi walu. Lɛeks. C-tawi cwayt lmeṣruf. Min tixdem baba-c? D abeḥri. Iwa abeḥri, lweqt-a wa izmar ca lmaṣarif ibijjen mecki. Raḥ-id ɣa irux. Triɣ ad kkseɣ tilifun. Mimi ɣa kkseɣ? Cafiqa, nniɣ-ak nec ur k-sseǧḥeɣ ci. Maca nec texseɣ ci. Cafiq, qa nec ǧis uɛessas waha. Uɛessas-nni qa ixeddem ɣa baba-k. Allah yehdik a Ḥurriya. Ḥiss akidi mamec tḥissed dik musiqa. Cem wa teǧid d baba-m, nec wa ǧiɣ d baba-m. Ḥurriya, mdel-aɣ iksi xafi tilifun. Zeɛma diri-t ṣṣraḥa kigan manaya? Ira-ɣ-id ḥuma k-imsagar, issekč ijjen iga manaya, ḥuma ɣa-yi-d-iqarreb. Aɣ k-d-iqarreb. Mara nsettef timesrayin cwit cwit, ntaf belli baba inna ixs ad ssneɣ Ṣaleḥ. U Ṣaleḥ ira ɣir ad yeddem aḥend akis xedmeɣ. Umi d-ruḥeɣ ɣer taddart, ufiɣ min xseɣ kulci mawjud. Zeɛma qaɛ manaya teswirti. Iwa ytiri baba-c issen Ṣaleḥ? Ad yiri. Ad yiri d baba i iweṣṣan xafi Ṣaleḥ bra ma d ayi-t-yini. Maca mayemmi marra manaya? Mayemmi baba-c wa c-yiwi direct ɣa Ṣaleḥ a c-isɛerref xas? Wa d-iweṣṣa xak? U ɛawed, Ṣaleḥ mani yessen illa cek teḥtajed manaya? La, la, la. Ca n ḥaca wa teǧi tenni nettat. Amina! Amina! Aman-a yejhed. Awa netta iḥḍa-yaneɣ sennayen nec d cem. Iḍha illa yessen-aneɣ. Wa yessen min ntegg. Wa yessen ura min nexs a negg. Maca mux as iga yessen ila d mani neḥtaǧ timant-ines? Tilifun-nnek? La. Qbel kulci, dir haut-parleur bac ḥetta Kenza tesmeɛ. عارف باللي راكم حايرين، باغيين تعرفوا شكون اللي جاب لكم داك الماتيريال وكيفاش حتى عرف باللي كنتم محتاجين ليه. راه ماشي صالح اللي جابو، ولا مجاهد باك. لا، داكشي اللي لقيتوه تما أنا اللي جبتو، وأنا عارف علاش. هاز. فيديو ن فيلا، ها، هاز. Aya teksi kamira. Min da jdin da? Ad ɣak ccek. D ummak, Bu Ifiran. Bravo. Amenni nniɣ ula nec. Iḍhar a zzaɛim illa tixeddimin n ṣṣalḥ-nwen. Bravo ɣak. Amenni twariɣ ura nec. Mayemmi? I mayemmi, mayemmi? Mayemmi di tucat? Ih, s winna di tucat. Dɣi ra cucaɣ cek texsed txerfed. Hada ci rhad ixwen. Wa ucaɣ ḥedd. Ra nec wa ucaɣ ḥedd. Nec wa ḥbu ḥedd nneɣ mara yuca-aneɣ, nec wellah ma di twi ssuq. Nec xseɣ ad hedreɣ f wayenni teggid. Ataɣ, ataɣ, ad ttun yiwdan. Nec wa teɣriḍeɣ. Nec keǧǧa d acemmat. Aqqaw ma tsum ddwa n umecfat xan ɣzir had. Iwa Ḥuriya, qqimeɣ ad teḥcameɣ ni. Iwa zeɛma nhar-a d lḥedd i ɣur-i walu. Wa lfurṣa-ya wa, uciɣ ijj lfurṣa wa. Waxa. Zid. Ṣafi d wenni netta. Ɣas tuɛecci wa, ɣa pharmacie-nni qibali had tɛanwu. الله يرضي عليك. يلا. يلا رحمة. Kenniw wayenni sin, kenniw wayenni yarbun, kenniw wayenni ḥarwan, kenniw wayenni ḥarwan, kenniw wayenni ḥawsan, kenniw wayenni ḥawsan. Neccin d iɣes gi tmijja war itekkes. Neccin tasɣunt i kenniw ɣa ijifen. Neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin tammaḍt i kenniw ɣa yeccen. Neccin tammaḍt. Zik.